アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月1日木曜日のダイジェストです。6月1日の午前中はガーデニング、ルーティン、動画編集、お昼が料理、保険の手続き、買い物、夜がルーティンをして早めに休みました。タイムラインはノートに書きましたのでぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火属性の才能ですが、赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが6953歩、8時間以内の飲食、8時間睡眠、ゆとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動ですが、動画編集とブログを書きました。風属性の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動ですが、Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメエバー、ブロガーでシェアをしています。緑色の UI の才能の行動ですが、ガーデニングをしました。枯れ草集めと電動草刈り機を使いました。水色の冒険の才能の行動ですが、計画を立て、諏訪教室のご案内をしました。青色の知識の才能の行動ですが、暗記暗唱、日記の英訳をしました。水属性の才能です。紫色の直感力の才能の行動ですが、タロットカードと写真撮影、石ゆかりさんのデイリー占いをしました。ピンク色の愛の才能の行動ですが、フェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めて、スイーツ作りもしました。薄橙色の共感力の才能ですが、料理、皿洗い、洗濯整理、お風呂、ボディメンテナンス、薬を飲むのとサプリを飲むの、ベッドメイキングと洗濯物を畳むのまでできています。土属性の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物をしました。あと倹約もしましたね。茶色のリラックスの才能ですが、漫画を読みました。灰色の地道さの才能の行動ですが、火災保険の手続きをしました。バッテリーの充電もやりました。陰陽の才能の陽です。白色の浄化の才能の行動ですが、掃除、換気、浄化、のり東京六方杯、ポジティブワードの音読、お香、アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨きをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、諏訪教室をご案内して、風属性水色の冒険の才能を育てました。ガーデニングをして、風属性緑色の友愛の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの今日まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。アプリシエイト。ということで、また英語の方に行きたいと思います。Google 翻訳で翻訳をして手直しをしてありますが、文法の間違い、発音の間違いなどありましたらご容赦ください。だんだん上手くなりたいと思います。Introduction: I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method 15 Colors of Talent. Everyone has a talent of 15 colors of fire, earth, wind and water for elements. The 15 colors can be combined to create endless talents.
my 60th birthday next year. This is a record of action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of June 1st, Wednesday, June 1st, AM, gardening, routines, video editing. So lunch, cooking, insurance, procedures, shopping, night, routine. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element. So red passion talent action, stretching muscle training, I exercise walking 6,953 steps. So eating and drink within 8 hours, 8 hours of sleep. Muscle training, Mr. Yutre, and aerobic exercise, Miss Marines. Yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element. Yellow green talent for spreading action, Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, Amoeba and blogger. So green fraternity talent, gardening, so collecting dry grass, electric lawnmower. Light blue adventure talent action, make a plan, so classroom guidance. The talent of blue knowledge action, memorization, recitation, diary English translation. Water element, purple intuition talent, tarot card reading, photography. So pink love talent, face mask, oral care, getting dressed after waking up. So complimenting someone, love and praise myself, making sweets. So light orange empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bath, body maintenance, drinking medicine, supplement drinking, organizing before bed, making the bed, folding the laundry. Earth element, yellow ochre economic talent action, shopping and saving. Oh yes, so brown talent for relaxation action, comics I read. Gray steady talent action, fire insurance procedures. So battery charging, in and your talent. So purification talent of white, cleaning, ventilation, purification, prayers, sutras, lopo high. So reading positive words aloud, incense, aroma oil, prayer to ancestors, praying to the house god, face washing and toothbrushing. What kind of talent did I intensively write today? So I nurtured my talent for wind element, light blue adventure by guiding the SWA classroom. By gardening, I nurtured the wind element, green friendship talent.
So that's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。